Lagi lu bilang Jakarta keras. Ngapain lu balik? Emang keras sih, tapi ngangenin. Di sini banyak lahan pekerjaannya. Terus lu pakai baju gini ngapa? Mulai hari ini saya kerja jadi OB di gedung ini. OB loh Pak, OB. Keren kan? Baru jadi OB aja lu udah sombong. Nggak keren. Yang keren juga gua, security. Security. Iya. Tapi kok tulisannya Khairil Rizky? Ya sama Imelda demen sama lu. Yang ada lu dilepehin cuy. Cangcorang. Kok lu ngebahas yang lain sih? Ini ngebahas kerjaan. Nggak usah bawa yang lain. Bodoh amat. Lu pergi. Udah. Cuy, dul. Mau nggak gue pergi? Sih di Solo. Kalian mau gue pergi? Ah, nyuruh gue pergi lagi. Tadi itu gue mau bilang gue mau beliin makanan buat kalian. Kalau nggak mau ya udah, suka-suka kalian. Permisi Mbak, ini makanannya Mbak. Siapa tuh Dev? Oh, ini. Halo, saya Rara, anaknya Mama Nita. Mama lagi sibuk, jadi aku main bareng sama Om ini. Iya Mbak, tenang aja. Rara ini anaknya baik. Kamu tuh gimana sih? Di sini itu bukan tempat penitipan anak. Lu tahu kantor lagi sibuk. Maksudnya nggak ada lagi di Bali ngerjain tugas yang di sana. Semuanya saya ngehandle. Maaf Mbak, kalau saya boleh ngomong, Mbak tenang aja. Saya bakalan tanggung jawab. Yaudah saya lanjutin ya. Hari ini kita ada photoshoot dan saya udah sewa fotografernya. Jadi ada vendor yang mau masukin barang ke sini, tapi dengan persyaratan sistemnya itu harus PO atau pre-order. Mbak Bita, kalau PO berarti kita harus DP dulu kan ya? Bener banget. Jadi saya mau CS kalian cantumkan DP 50% di setiap foto, oke? Oke Mbak. Siap Mbak. Imelda? Iya Mbak. Kamu jadi model photoshootnya ya? Aku Mbak. Iya kamu. Iya kamu. Ih, tantenya lucu banget sih. Ih, kamu juga lucu banget sih. Aduh, sakit. Imelda. Hai Mas Mario. Cantik banget sih hari ini. Oh, masa sih? Padahal hari ini aku pakai make upnya tuh tipis banget. Masa sih? Iya. Emang yang namanya cewek cakep, mau make up tipis juga tetap cakep kayak kamu. Mas Mario. Kamu juga. Berarti aku itu cantiknya naturale ya Mas ya? Banget. Nah. Teleponnya bunyi, kok nggak diangkat? Apa-apa, nanti juga bunyi lagi kalau mati. Iya juga sih. Melda. Kok teleponnya nggak diangkat? Ini baru mau diangkat, Mbak. Halo, selamat pagi, ceweholic.com. Bita, Ngapain lo di sini? Ganggu Imelda kerja tau nggak? Baru ketemu udah marah-marah. Mau nggak main ke kantor Mario? Hih, ogah. Ih, entek banget. Mario kesini itu cuma pengen ngingetin Bita. Jangan lupa waktu, jangan telat makan. Ntar kalau kamu sakit, aku juga sakit, Bit. Bodoh amat. Gak usah diingetin, buang-buang waktu. Wow, Bita, shh, shh. Dulu. Rasa-rasanya gue pernah kenal elu nih. Saya juga kayak pernah ngeliat bapak loh. Di mana ya? Lu siapa? Saya saudaranya Devi dari Jawa. Purwanto Joyokusumo Hadi Susanto. Panggil aja Ipul. Oh, Bener. Gue inget. Lu dulu yang ngadalin gue kan, duit 100.000 gue hilang. Masih inget aja Bapak. Iya inget gue. Lu juga ngomong kan, lu udah nggak mau ke Jakarta lagi lu bilang. Lu bilang Jakarta keras. Ngapain lu balik? Emang keras sih, tapi ngangenin. Di sini banyak lahan pekerjaannya. Terus lu pakai baju gini ngapa? Mulai hari ini saya kerja jadi OB di gedung ini. OB loh Pak, OB. Keren kan? Baru jadi OB aja lu udah sombong. Nggak keren. Yang keren juga gua, security. Security? Iya. Tapi kok tulisannya Khairil Rizky? Ayo, kamu gambar di sini dulu ya. Nih, kamu oret-oret gambar apa aja bebas. Omnya mau kerja dulu, oke? Makasih ya Om. Sama-sama Cayu. Wah, kalungnya lucu-lucu banget. Aku pinjem buat digambar. Permisi Mbak. Mau kemana Mas? Mau kerja. Kerja? Mas kan bukan pegawai di sini. Saya mau mengenalkan diri. Mulai hari ini saya kerja jadi OB di gedung ini. Saya saudaranya Devi loh. Mas Devi kan ganteng banget, lucu lagi. Sedangkan Masnya... Lah mbaknya ini nggak percaya tuh. Mana si Devi? Biar saya jelasin. Dep. Dep. Mas mau kemana Mas? Mas, Ya. Mas. Aduh. Mau kemana lagi tuh orang? Mas Pur, ngapain di sini? Iku loh Dep, masa mbaknya nggak percaya kamu saudaraan sama aku? Emang bener Mas Devi? Mas-mas ini saudaraan sama Mas Devi? Bener Mbak. Mas Pur kok pakai seragam OB kayak gini? Mulai hari ini aku kerja di sini jadi OB. Hah? Kerja di sini juga? Iya. Oh, jadi kamu OB baru yang ganti Nati? Betul. Pas banget kalau gitu, Mas Ipul datang di saat yang dibutuhkan. Nih, tolong bawain ke studio. Mas Ipul titip ini ya sekalian. Ini juga buat aksesoris. Aduh. Hidup di Jakarta memang berat. Seberat barang bawaan saya ini. Lu lapar, Dul? Kagak. Elah, tinggal ngaku aja gengsi banget sih. Bunyi apaan tuh? Lapar, Joy. Enggak. Apaan? Bunyi perutnya lebih kenceng daripada bunyi perut gue. Perut lu dua tak. Dul, gue jadi kangen sama si Kevin deh. Biasanya kalau lagi lapar kayak gini, dia pasti bawain makanan. Lu kangen sama Kevin apa kangen sama makanannya? Cuy, hei, makan dulu cuy. Kue taunya sekut. Waduh, cangcorang mas. Lu malah bisa-bisanya. Sekut, gua makanan cuy. Lu nggak ngeliat nih temen lu lagi pada kerja. Orang beliin kek, apa kek? Tahu. Jadi temen gak sekut banget. Setia kawan dong. Lah, bagaimana rusaknya sih? Kan tadi gua udah nawarin buat beliin makanan. Kalian malah ngusir gua. Ya udah gua makan sendiri. Males gua ngeliat lu. Dep, maksudnya Dep dulu. Sini, Dep. Wah, bajunya bagus banget. Sayang, mainnya jangan di sini ya, di luar ya. Iya, Tante. Tadi aku cuma mau lihat-lihat aja kok. Pul, ajakin keluar. Siap, Bu. Hah? Ibu, Mbak. Iya, Bu, Mbak. Mbak. Nah, kamu di sini aja ya. Jangan masuk-masuk ke ruangan. Iya Om, aku di sini kegambar. Yo, gambaro sing apik yo. Nita, makan dong. Makanan.